Qhov no khav heev, kuv cov rau qaib no. Zoo nraug heev lawm, cov plaub ko tw pib hlav zuj zus tuaj pib zoo nraug zuj zus lawm. Quaj tsuag tsuag tus no, rau daj tshiab tus no. Ob tug ko tw no yog ko tw tooj xwb no. Cov qaib qua no mas qaib qua tsis ntshai, qaib qua mas tuaj ceev xuv cov qaib qua no. Saib, kuv pom txhua txhua tus no kuv yeej caum tas li na. Twb sib caum na phooj ywg na, peb sib faib qaib tu na. Koj muaj li kuv, kuv muaj li koj ces sib, koj nyiam kuv tus, kuv nyiam koj tus sib pauv li. Qaib no quaj tsuag tiag tiag. Kuv tus me nyuam tsaub quaj, tus me nyuam tsaub no mas quaj zoo tiag tiag lawm. Nej mloog os. Tus me nyuam qaib tsaub no mas quaj zoo tiag tiag. Quaj mas lub suab qab zib cuag zib ntab xwb. Kuv tus poj qaib no ib mus hla mus sab tom lawv campaign sab tom no ces ne, mus tham lawv tus lau qaib tod cas dhau tau cov me nyuam no los, cas lam muab tu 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 na cas lauj tuaj cas ua na cas zoo mloog ua li. Ua ntshai cia ua lau na tus no, tus no tej mam ntshe yuav cia ua noob na.